প্রধান চারজন বৈঠক হবে। প্রধান চারজন আলাদা করো। অন্য Belai khe hambai. Tini chini Bharatiya Janata Party ni wngwi tini chini nomination. O nomination chwng rally khlai phailaikha Tulabagan Chomoni simi SDM office jora. Chwng tini no saimankha je emon borok wngkha tini o je rally o norok nichoi nukha na hajar hajar borok tini nohorkha Bharatiya Janata Party sabka saath sabka bikas je slogan twiwi je kam khlai tongmani, aboni bagwi elakar amchaini borok oro kwbangma khatung khatung nokhlai tini chwngno logi rikha. Asa khainai ang phainai ADC chongmari bwskango amchaini elakani lukurok chini o Poddo bubaro vote riwi ano BJP ni wngwi kwplai khlai hwnwi ani asa biswas narwkgo ang.